Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Heischent. D'Gemeng Heischent fusionéiert jo mat de Gemengen Esch-Sauer an Néngsen. Wat war de Grond fir Iech fir dëser Fusioun zouzestëmmen? Well iergendwéi de Besoin besteet, fir méi grouss ze ginn a well et net méi rentabel ass, wa méi kleng Gemengen, datt déi nach e kompletten Service lafen hunn. A mir sinn och natierlech geographesch interesséiert gewiescht un Esch-Sauer, Esch-Sauer ass e bekannten Touristenortschaft, ass eng Bourgade mat der Buerg an da virun allem och d'Gemeng Ningsen mat Ënsber, dat ass de Séi, deen eenzegen, dee mer am Land hunn. Duerch d'Fusioun steet och de Bau vun engem neie Gemengenhaus um Programm. Wéi wäert dat Ganzt dann ausgesinn? Jo, also et ass emol éischtens esou, wat e bësse méi komplizéiert ass, mir si Gemeng Heischent, mee d'Gemeng ass zu Eschduerf. An et huet sech eng Geleeënheet ginn, deen do Bauerenhaff, deen deen gëtt en Aussiedlerhof, dat heescht dee gëtt ofgeraf, ofgerappt a mir hunn dann Haus und Hof do kaaft an dat gëtt ofgerappt an da besteet d'Méiglechkeet fir en Duerfkär ze kréien, deen am Fong geholl d'Gemeng Hei war och fréier Schoul, deen deen Zentrum hei mat deem alen Gemengesall an d'Kierch mateneen hannelaanscht duerch ee ganz schéinen Zentrum, souguer zum Deel mat Uebstbeem a Park ähnlech, verbënnt. An dat ass dann d'Plaz fir eng nei Gemeng. Hei ass et, Dir gesitt et elo haut net, mä hei ass et heillos ze kleng, deen hei Gemengebau, obschonn dat nach guer net esou al ass. An mir hunn och e ganz ale Festsall an do ass dann de Projet fir en nei Gemengenhaus ze bauen, en neien Festsall ze bauen an eventuell och nach, mee dat gesi mer, si mer eis net eens, een neie Bau fir Veräiner, där mer ganz, ganz vill hunn. Sinn am Kader vun der Fusioun och Stroossen an Infrastrukturaarbechten hei virgesinn? Also hei net esou vill. Mir hu jo, dat ass esou, wann een, mir si jo dann zu 3 Partner, an da muss een natierlech och Compromisë maachen. Mir kréien net alles, et kritt keen alles. Esch-Sauer huet dann zum Beispill den Numm, well Esch-Sauer dat ass, wat am meeschte bekannt ass. Ënsber kritt eng Séibün, also d'Gemeng Ningsen, wat en herrleche Projet ass. A mir kréien eis, eis Mairie. An Esch-Sauer soll dann seng Infrastruktur Seng Chemin vicinauxen, seng Duerfdéngen nei gemat kréien. Dat ass net esou einfach, well et eng Bourgade ass an déi enk an déi kleng Stroossen. Dat sënn déi grouss Fusiounsprojeten. Mir hunn och nach vill Weeër ze maachen, mee mir mussen dann do emol nach lues maachen. Wéi gesot, mir kréie jo dann de Centre communal. Wéi eng Projete soll lo nach spezifesch hei an der Gemeng realiséiert ginn? Jo, do ass ee Projet, dee mer direkt afält. Mir haten hei an der Gemeng 3 Pompjeescorpsen, d'Pompjeescorps Heischent, d'Pompjeescorps Metscheed an hei zu Eschduerf. An déi hunn leschte Freideg hunn déi fusionéiert. An da baue mer ongeféier an d'geographesch Mëtt tëscht Heischent, Eschduerf a Metscheed si mer amgaang en neien Centre de secours, also en neie groussen zentrale Pompjesbau ze bauen. Dann hu mer, esou wéi och iwwerall, Maisons relais, wat schonn erëm ze kleng ass, wat mer dann och zu Heischent bauen, dat awer och soll elo fäerdeg ginn. D'Gemeng Heischent huet 1.651 Awunner a mir hunn 238 Kanner mam Précoce. Muer vergläichbar Gemenge wéi Buerschent huet ongeféier déi nämmlecht Zuel vun Awunner, déi hunn 100 Kanner manner. Ob dat iergendwéi eppes mat engem extraen Taux de fécondité hei ze hunn huet, dat weess ech net. Mir hu ganz vill Kanner, also huet missten d'Schoul dauerend vergréissert ginn. An elo si mer, wat den Terrain ubelaangt, si mer praktesch um Enn. Kritt déi nei Gemeng Esch-Sauer och en neie Gemengewopen? Jo, do si mer nach net eens. Dat huet net onbedéngt eng Prioritéit, sinn nach esou vill Saachen, déi. Mir hunn ee Wopen, deen ech net schéi fannen, dat ass awer dee vun Esch-Sauer vum Schlass, dat ass e wëllt Schwäin. Ningsen huet ee ganz anere vun Natur, mat Waasser, mat engem Fësch. Esch-Sauer huet och iergendwéi d'wëllt Schwäin dran. Also ech kéint mer virstellen, mee dat decidéieren ech net, datt deen neie Wopen, d'Gemeng heescht jo Esch-Sauer, datt dat iergendeppes mat der Buerg, mat Esch-Sauer ze dinn huet. Mee dat huet elo net onbedéngt Prioritéit gehat. Dat ass elo mol nach en Detail. Mee déi Fro kënnt awer iergendwann eng Kéier. De leschte Wanter hate vill Gemenge Problemer mam Héichwaasser. Gouf hei zu Heischent eppes a punkto Héichwaasserschutzmesuren ënnerholl? Oder waren d'Uertschaften hei net betraff? Déi Topographie vun der Gemeng Heischent ass ee Plateau, wou mer hei sinn, Heischent, Eschduerf, Metscheet, awer och eng Sauer mat engem Dall. Also hei uewe spillt et jo net mam Héichwaasser, awer Heischtergronn, Dierbech, déi leien op der op der Sauer selwer, do spillt et eng Roll an am meeschten zwar op der Dierbech. Et ass einfach esou, laanscht d'Waasser gëtt et ebe verbueden, dann iergendwéi e feste Bau ze bauen. Problem ass natierlech bei deene Campingen do ënnen, déi wat och scho bestehend Campinge waren, mee dat ass dann eemol esou elo, jo. Direkt hei, wéi gesot, aus der Siicht vum Plateau hei uewen, an hei wunnen déi meeschte Leit, ass et net en Thema hei mam Héichwaasser. Wat erwaart der Iech vun de Gemengewalen am Oktober? Also ech hunn mol wëlles nach derbäi ze sinn, wat erhoffen ech mer, dass esou déi Projeten, déi elo ugekéiert, mee se soen se ëmmer alleguerten d'Politiker, mee déi Projeten, déi elo u, sinn nach net laang Buergermeeschter, ech koum jo am am Minister Marco Schank seng Plaz, do géif een natierlech gär gesinn, datt déi och zu Enn kéimen. An dat dauert jo esou laang, déi déi Lenteur administrativen do, déi se jo grausam ginn, an dat wier schued, wann ech am Fong elo net méi kënnt derbäi sinn.